Txij hnub no tod ces nqe taub hau kuv nqe taub hau mauj tag nrho rau nej na. Hais li no. Nej yuav rho qeej nkaus dua lawm puag nram nej lub zos me. Tus tom no yog tus mauj nqe taub hau na. Ntau neeg na tus tom no. Hais tus nkawg thaiv no muaj ib zaug ces tab tom na. Yog kawg, yog kawg, koj hais yog na. Hais yog ntag. Txij hnub no lawm tod nej muaj lub zos nyob twg khav tsis mus ua, yog lawv tseem tuaj cuam tshuam ntxoov vas lawv cov no, peb cov no tseem tuaj cuam tshuam nej thiab, peb yog cov txhaum. Ho yog nej ua hauv peb lub zos no ces txhaum peb li os. Ua nkawm siab. Lub zos no yog tsis yog ua nom tswv cav tab neb nyob las, nom tswv cav tab kuv nyob las. Nug mas ua cas nej ho tsis muaj cuab kav mus nug li mas? Nej zej zog yog qhov twg? Yog kuv lub lauj. Neeg puab saum phua, qaib nua toj yug yaj qhov tais tau ntshai, yuav mus hais tias yog yus lub txaj muag pob. Kuv mas seb kuv yuav hais cov lus no mas seb kuv noj tshuaj tas kuv mam hais os. Kuv xav mas sawv daws tsis txhob sib cav no, yuav tau sib tham kom sib nkag siab. Nej yog tsis lawb dab kuv lam mus hais nej no na. Saib ib tug tuaj ntxiv thiab, tuaj nram no ntxiv thiab. Tsum na, ho pheej na, koj ces koj tsum na, koj yog neeg yaim thiab quav raws lawv qab xwb koj tsum na. Hlub nej cov me nyuam tsum na. Yog nej hlub nej tsis ua li no na txiv ntxawm na. Tsum ces peb ho tau huam yuaj tuaj lawm ces thaum no ces tsis yog li qub lawm ces tsum, koj ces tsum. Koj txhob yog kuv tus tij laug tus tub ces zoo cas lawm, tsis yog li qub lawm, tab sis zoo phem los yog kuv tus tub thiab no ces kuv zam txim ntau ntau, koj tsum. Koj hais yeej yog lawm tab sis peb ua neeg nyob no yeej tsis muaj ib tug yuav txwv ib tug na, thiab ncaj ntawd nej cov ua tij na. Lub chaw no koj tsuas yog neeg qev toj yug yaj tais tau ntxhais, tseem yog neeg uas xub qhaus xwb. Koj txhob los dwb ntxiv lawm na, yuav li no na, txhob ua ntxiv lawm na. Tsum na, yog nej tsis tsum, yog koj tsis tsum ces npam no ces kuv qhia rau koj hais tias tam sim no ces noj mas nej niaj hnub ua noj ua haus li no no tab sis mas tsis txha tsim dab tsi ntxiv li na, xyov nej puas laib nyob na. Koj kiag tus kheej, kuv hais li ntawd na, ces kuv tham li no rau nej xwb. Koj niag neeg ib yam quav yam mab thiab sav. Hais zoo zoo tho. Peb ua neeg nyob no mas txoj kev ntseeg thiab txoj kev coj dab no no mas nws yeej tsis txawv txav deb vim tsam no yog kuv xav. Txoj kev ntseeg thiab txoj kev coj dab no no mas nws tsis txawv txav deb. Tam sim no ib yam niaj hnub nim no peb txoj kev ntseeg no los tej nom tej tswv lawv twb tso cai tuaj rau peb tias leej twg muaj tsab peev xwm ntseeg los ntseeg tau, tab sis mas koj ntseeg no mas koj yuav tsum txhob mus khos xas nas, txhob mus coj ib tug lub leej twg los ntseeg. Yuav tsum ntseeg xab phob yus tus kheej xwb. Tej nom tej tswv lawv tso cai tuaj mus li no peb thiaj tau ntseeg. Es peb ntseeg no los ua li ntawd peb ntseeg xab phob ntawm peb tus kheej xwb, peb tsuas ntseeg txoj kev ntseeg xwb, peb twb tsis txiav kwv txiav tij, tsis txiav kev sib pab sib cawm. Peb tseem nyob hauv qub. Koj tij koj tias los taab koj no yog taab lawm txoj kev twg kuv tsis nkag siab tias yog taab, yog taab qhov twg tiag tiag no yog koj kom mloog na. Mloog zoo na. Tsis yog nej tuag tag ib tog nyob qhov ntxa, ib tog nyob saum no, peb qheb kev dua nej mus lawb dab peb tsis hais na. Tiam sis nej quav yam mab, yam neeg quav yam mab mus pom lawv ua ces cia li mus ua xwb, khaws los ua. Nqe ib, nqe ob, hnub peb caiv nej pom tuag li no, phiv dab moos ua peb mob, tseem tsis tab yog hais li cas thiab? Tseem yog li cas thiab? Hais los saib. Hais los. Kuv twb hais rau txiv khu lub pob ntseg hais ob peb zaug no na. Ces kom ua ze kuv tsev no, ua no twb muaj koj lub tsev, muaj kev ntseeg no mas nws tsis yog ua tsev na, cas tsis ua pem li, yuav ua no xwb. Yog kuv hais nej puag thaum ntawd kuv tsis hais nej na, kuv nyuam qhuav hais nej zaum no, nej ua rau nej tiam sis phiv dab moos na. Es leej twg tias phiv? Qhov peb cuaj neeb kaum tsawv hais tias yog tim yog peb tsis caiv dab moos sawv daws thiaj li ua no no lauj. Qhov muag tsis pom peb ntseeg tsis laib. Yog li ntawd mas koj qhov muag tsis tau tau tawm na, koj khiav na. Peb qhov muag tsis pom peb ntseeg tsis laib yog tias rau qhov tias koj tsis paub dab moos lawm ces koj khiav, koj khiav, khiav na, khiav zoo dua na. Peb no los mas peb muaj dab moos na. Sib tham kom nkag siab los tham nkag siab los txawm li cas los xij. Hnub no ces nej muaj zos twg ces nej kav tsij mus xwb. Tsis sau nra ces kuv hlawv tsev xwb, ua twg lub tsev los ua ze no kuv hlawv ntag lauj. Kuv hais li no xwb na. Twb hais tag lawm hais tias hnub no txhawb kev kaj ntug tag kis tu nta khiav na, yog tsis paub dab moos lawm ces kav tsij khiav na. Kuv hais li no xwb. Peb nyob ntuj lub qab plab no, nyob nrog Nplog, coj dab Nplog, kev cai, coj dab moos. Hnub peb caiv no ces nej pam tuag mas npig nphoo npig nphoo, taw kev mas tsis paub hais li. Kuj phiv dab moos los mas paub. Cas tsuas luaj li no ne? Nom tswv Nplog hais tias kom peb caiv dab moos no na. Nej ntaub ntawv yog twg? Qab los txhob, ib twb hais npua xyoo 18 los txog 2018 los txog niaj hnub no nej ntaub ntawv yog twg, nrog yog twg? Hais tuaj, hais tuaj. Kuv tsis hais tab sis txog thaum kawg ces kawg ces lub tsev no kawg 12 hlis rau av xwb. Kuv hais li no xwb. Hais los, hais los. Kuv yeej yug los ntawm txoj kev uas coj dab na. Koj tawm hauv koj niam ob ceg los xwb sab Vajtswv tu pleb tag koj nim tos pom ces los los nag koj txiv mus kawg tus qhuab quaj tod na. Koj txiv tswm muaj xwb na. Txiv tswm muaj xwb na, es nws yog Vajtswv tswm na. Ntsej muag dev os. Kuv cem xwb ho. Ua neeg tsis tsim txiaj ces kuv cem xwb ho. Kuv twb tsis tuam huam kuv niam kuv txiv los kuv twb tsis tuam huam nej cov tij. Kuv nej cov txij cov ntsig kuv twb ua laj dab kiag ces kuv twb nqa lawm. Kuv tsis vaib nyob siab cas ib tiam neej li na. Koj yuav cem los koj tij ces koj cem los koj cem koj, kuv nco koj cem ua li ntawd. Koj cem kom tsim txiaj xwb, tus twg los yeej cem kom tsim txiaj xwb, kuv tsis xav cas. Ua li ntawd, qhov peb mus ntseeg no mas yog kev ib yam li hais tias tej nom tej tswv lawv twb tso kev tuaj li no ces peb thiaj tau mus ntseeg xwb. Kev tuaj los yuav kom laib ntaub ntawv nraug zees los thiaj li lav iab. Tsis laib ntaub ntawv nraug zees los ces tsis muaj hnub tau nrog kuv nyob ib sim neej. Lub zos no kuv yeej tsis txais tos. Ces kuv hais li no na, hnub no mus na, teev lub tsev no na, nyob ze Paj Tsav lub no na, Paj Tsav mob niaj hnub no, kuv ua neeb hais tias yog tim dab moos. Tshem yuav tshem tshem na, yog tsis tshem hnub no lawm tod, kuv hlawv kiag pov tseg txhob hais txog kuv na. Hais tiag tiag, ho nej cov no nej yuav ua nej siab lub dos nyob qhov twg. Kuv hais ib lo no tseg, peb mam ua ib lub tsev kom deb ntug zos. Yog tias peb tsis ua xeeb lawm, qhov mob thiab tsis mob no peb tsis tau tias yog tim peb. Thaum peb mus ua deb lawm, yog tias mob los peb tsis los. Kuv hais rau nej, kuv hais no na, kuv twb hais tias nej twb tias nej ua nej zos no na, nej ua nej zos, nej lub zos nej tias nej kav tsij mus ua qhov ntawd xwb os, txhob ua hauv kuv lub zos uas muaj dab moos no na. Kuv hais li ntawd na, lub zos no yog kuv lub na, kuv hais no na, hais meej meej no. Nej no los qev tau yus yaj qev tas rau ntxhais xwb na. Thaum no kuv paub tias cov zoo li nej mas kuv yeej tsis txais los tua hauv lub zos no na. Neeg zoo li nej na. Koom nej lub rooj ncug lug nej lawm puag nram xum nram nej lub xum xwb, rau qhov lub zej lub zos ces a nu mas ces yog ntawd. Nej mas nej peb hais tias tib tug lav tab npas tab sis mas nom tswv Nplog no lawv hais mas hais li tab sis lawv hais tias yog tias tag zej tag zog a nab kas pub khoo lawv toob loo him nti nrog nej ua nej mam ua no ne. Lawv tsis him nti nej txhob ua no ne. Tsis muaj nug me, nug me nom niaj hnub tuaj no nej nug saib lawv hais tias yog kam cov tab tsis him nti los nej ua nej no saib lawv puas hais li ntawd los lawv tias yog tias Nej muaj zos nyob qhov twg li nej hais nej kav kib mus xwb. Kuv paub hais tias txais zoo li no khu lawv thaum koj khu txiv nkawd los peb lub qe na vias na paub tias zoo li no laij tawm xwb na. Twb tsis paub twb tsis pub nyob na. Los nrhiav tau chaw nyob no ces tig ko taw tuam luag xwb, tub qaug luag na kuv koj na. Ua neeg tsis txhob mus coj thwb no na. Thaum nyob duab deg no ces tshua siav tus tawm duab qhuav no ces tshua nyuj na. Koj los koj hais tias koj tsis tua neeg no tab sis hnub no mus, hnub no mus nej vaj tsev nyob leej txoj sia puas yog tua neeg los leej txoj sia tua neeg xwb na. Kuv lub zos no hais tshab kiag tias tsis txais tos Hmoob lawb dab na. Hais li ntawd, ua neeg na. Kuv hais rau qhov zoo sawv daws, koj los tsis yog av luaj tawg, koj los thiaj yeeb tswm muaj xwb. Pheej lawv cov nkawd xaiv no txooj yeeb tswm muaj xwb na. Es yog ua li cas? Av luaj tawg koj txiv khaws koj los, txhob mus nkawd xaiv ib sim neej. Hnub twg qau tawv yeej yuav Poj niam xwb los. Kuv hais ncaj, tej neeg no, tej neeg no twg caug, yog mas neeg seem neeg xej xwb tsis muaj laj mas. Kuv hais li ntawd xwb na. Teev lub tsev no, neeg yuav nkag siab nkag siab lawm. Tav lub no, ces tsum, tsum na, hnub no nyaib tshua mus, txhob los ua ntawm no lawm. Yuav ua ua kiag pem lub tsev, ua nrov tog pem peb tsis hais. Kuv twb hais kawg no yog nkag siab tes nkag siab lawm, kuv tsis paub cem nej tab sis kuv hais tau qhov zoo zoo rau nej. Ua txij nkaus li uas Thoj Faj Yias lawv rov nram no ces kab tias, ces rov qab ua ib zaug thiab ces tha das xwb. Phim dab moos na. Ces muaj zos qhov twg kav tsij mus, nej lub zos yog nyob pem tej kav tsij mus nej tog pem na. Yuav lub sij hawm hais na, yawg tij yawg tso dav thiab, yawg tij yawg tso dav. Kuv hais nqas nqas li ntawd, txij hnub no mus nej tsis ua ze pum tsev no los. Ces yuav li ua no rau tom tawm tshiab no nej kav tsij ua nej vaj nej tsev.